Evo, starija generacija istarska Vrazova, ovdje 1942. godine. Ovo je Pere, ne mogu se sjetiti prezimena, ovo je Vlade, ne, ovdje je Vlada Miletić. A ovo je Tonči Muškatelo, ovoga baš ne znam, ovo je Dale Šarić, Vlada Miletić, doli je Boško Pleština i Milivoj Vukasović koji sada živi u Komiži na Visu, ima 90 godina. Pare ono družina Sinje Gale. Ali svi su smišni, pimperlini, lipo obučeni i tako dalje. Inače, ova kuća Miletić, šta sam spominja, ne znam sam spominja, ako nisam, doćemo do nje. Njegov prišvarak, njegove familije je bija glumac. A šta je prišvarak? Prišvarak je nadimak za familiju. A ova interesantna slika ovdje, pogotovo za one koji poznaju, Varošank iz Varoša, oko 48. godine. Ovo je moj prijatelj, pokojni Lav Malvasija. O njemu bi se dalo puno priča, bio je smišan, volio. I bio je duhovit, pa tako je on objašnjava, ja sam Malvasija, a mater mi je babička. I onda kako mora biti da ja neću voliti vino? Babić i Malvasija. Da, ne može. Ima kvakava njemu dosta. A šta mu je jere, onaj Marangun što je bio? Ja mislim da je u svoj tu nešto. A ovo je Majić, koji s mojim prijateljem, uvijek je visio sa Smojom. Evo, Kadica su tu, a ove ostale ne znam. A godina je? 48. Evo u Žrnovnici klapa iz Splita, 46. od desna, znači odavde, evo Vinko, doktor Vinko Jadrijević Picara, Jozo Vlahović, obače otac, balune i grabija je pitur, vole baci na karte. I sedmi na desno na nogama je Antonini Bare, evo ga. Antonini, otac od moje od bratove žene Bare Antonini. Sin mu je bio Leo Antonini, ima je dvije čere, Maju i Tanju. A ostalo, ne znam, ovaj mi malo sliči na Arapovića na klipu. Ne znam, nisam siguran da je on. Ovdje je velika klapa koja je davala pečat Splitu u konobi od matere Lovre Najeva. Oko 55. Mogu se vidjeti od lijeva na preskok doktor Bakula Mojsović, Ive Radovniković, evo ga, Geza Šenaver,